Inde ime y'amanyinga Yeso Kristo nasabire kwegena. Aa, oyominto one ase rituko eria mambia ya bono, koreta ring'ana ria Nyasae. Aa, ase ewiki ya chiara eria korwa magega, nabete ingokwana korwa ase egetabu keria kia Ayubu aria isano na isato gosoma kwa isano, tokarigereria amang'ana amaya buna Omonene agokwana amo nabanto baye. Na nabo nare koira ribaga eri naende gokwana ng'a ase ewiki eye Nyasae oretire amang'ana amaya, Amang'ana amaya y'okomenta chinguru, amang'ana y'okoimokia, akoimokie ime yao ya kemoika, egere akoagache mono. Na ase ewiki eye ntaete gokwana igoro y'okomenteka, gose ase omonwa bw'egesongo bagoteba ng'a to be productive. Ase eng'encho ye ring'ana eri okomenteka, gose ogosarara, gose okoibora, Ah, tiga torigererie ase amariko aito ase egetabu kia ah, omochakano, omochakano eyemo emerongo ebere na isano na isato. Yominto one tiga tosome amariko aya agoteba iga, ah, Bibilia egoteba iga, ah, amariko agoteba ng'a Egetabu ki'Omochakano eyemo ishirini na nane gose 23, Nyasae akabasesenia, akabatebia, Moibore momenteke, moichore ase ense na moyegambere, mogambere ne chinswe chia nyancha, ne chinyoni chikoiruruka, na kera egetongwa kere moyo kegotaara igoro ase ense. Aa, oyominto one ntagete gokwana ring'ana riyeng'e, naende ase eng'encho y'amaorokererio ase mambia ya bono, ring'ana riane igo ngokwana igoro ya production, gose igoro y'okomenteka, gose igoro y'oko y'oko y'okoiranerigwa, gose igoro y'okogarea ase obogima bw'omokristo. Aa, ekero Omonene Nyasae gakwo aa gakogotonga abanto mwanyabanto, ekero atongire ebinto bionsi pi, ekero okorigereria amariko aya korwa egetabu gia Omochakano eyemo gochakera eyemo tirimboke goika, Nyasae kagotonga ebinto bionsi, amariko agontebia omino one ominto one ng'a agatonga bionsi buna are gotonga kera ekemo, nigo are goteba ng'a kiabeire ekiya. Korende ekero achia goika ase ensemo y'ogotonga mwanyabanto, amariko amana goteba iga ng'a Nyasae akamosesenia. Yominto one, taete tobasa koinywa kweba amang'ana aya, ng'a Nyasae akasesenia mwanyabanto. Ekero asesenia mwanyabanto, akamanya komoria eira okomotebia ng'a omomenteke. Akamotebia ng'a momenteke moichore ase ense na moyegambere, mogambere ne chinswe chinyene chi'enyancha, ne chinyoni chikoiruruka, na kera egetongwa kere moyo kegotaara igoro ase ense. Oyominto one, ekero Nyasae agotonga mwanyabanto, iga amotonga ase ama, ekero ogosoma egeyemo agwo ishirini na saba egoteba ng'a Nyasa, erio Nyasae agateba ng'a tiga tomotonge mwanyabanto ase omobwekano one. Ah, ekero atonga mwanyabanto ase omobwekano, omobwekano o Nyasae na omoika o Nyasae. Mobwekano o Nyasae tari chinyama, mobwekano o Nyasae tari enchera okorekana, omobwekano o Nyasae na omoika. Ekero Nyasae atonga mwanyabanto, mariko agoteba ng'a akamobekera omoika, ekero amobekeire omoika akayoroka omobwekano oye. Ekero ayoroka omogwekano oye, agateba, Bono oyo noro omogwekano one. Engencho yaye ng'a Nyasae akamogwekania mwanyabanto nere. Engencho yaye ng'a chinguru chiria chia Nyasae abwate, bono agateba ng'a oyo tiga abe okegwekania kiane. Mariko ominto namana goteba ng'a ase ebiro ebi, a Nyasae bono akamana komosesenia mwanyabanto. Nyasae agasesenia mwanyabanto oyio orenge omoika, Nyasae agasesenia mwanyabanto oyio orenge omoyo, Nyasae agasesenia mwanyabanto oyio obekeire eanga, eanga eyio yarenge ekorokwa ng'a esike gose omobere, konyora amobombeire. Nyasae akamana gosesenia omonto, na ekero omonto oyo agosesenigwa, ominto one, tingotebi nkonyoiranie magega, ng'a ekero Nyasae agosesenia mwanyabanto, ta- tara- tamoseseneti ekero akorire ebibe, Nyasae nigo asesenie mwanyabanto buna amotonga. Korende ring'ana rimwamu iga ndirigoteba ng'a Nyasae akamotebia, Omonene akamotebia mwanyabanto ng'a nomen momenteke, Akabatebia bamenteke, akabatebia baichore, akabatebia baibore basarare. Ekero amotebia airore asarare, konyora mwanyabanto oyo tarasaria. Ominto one, eh, marika goteba ng'a Konyora ebiro bia mwanyabanto mbireka Saitani gose birecha anyare kong'aina mwanyabanto. Yamana goteba ng'a Omonene Nyasae agasesenia omoika, agasesenia mwanyabanto, agasesenia omoyo bw'omonto, agasesenia omobere bw'omonto, omobere ore otarenge nebibe, mobere otarenge nokomocha, morema mobere otarenge nebimoa binde, akayosesenia. Omonene amana goteba ng'a akamana komotebia mwanyabanto, eye nero information, akamotebia ng'a moibore, Akamometebia ng'a momenteke, akamometebia ng'a moichore, ng'a nyuma y'ayio ogoichora oko akamana komoa chinguru chi'okogambera ebinto binde. Ominto one, Omonene Yeso abakwe, igo ntagete gokwana amo naye ase mambia ya bono, ng'a Nyasae bw'Abaisraeli, ekero atongire mwanyabanto oyo otarenge nokomocha, Akamotebia ng'a bono goika omenteke, Nyasae tari akorigereria ase engencho y'okoiborana na konyora abana abange, yaya konyora biria ebimbi-raika. Nyasae nigo asoete ase ebirengeri bia mwanyabanto, akamotebia ng'a bono mwanyabanto, igo ntagete omenteke ase ebirengererio, onyare komenteka ase omoika oo, onyare komenteka ase omobere oo, onyare komenteka, onyare koibora otware ebirengeria Bire ebitambe ebirengereria biranyare gokora amang'ana amanene ase engencho aye Mwanyabanto, nakobekeire ebinto ebi oranyare kogambera. Ominto one, Mwanyabanto akaira ekero, akaira ebiya ebinge, Omonene Nyasae agasesenia Mwanyabanto. Nyasae taragerereti Mwanyabanto, Nyasae taragerereti Mwanyabanto, na ase engencho yaki Mwanyabanto nigo amortongete ase engencho y'omogwekano oye. Ekero amotonga ase engencho y'omogwekano one oyominto, amariko amana goteba iga, ng'a kamotongire ase omogwekano oye, akarora tatebeti ng'a narorie koba nomuya, Yaya agateba ng'a akamosesenia, na ekero amosesenia, agasoa ase ensemo yaye ya kemoika, agateba, Bono mwanyabanto, aye goika ogare, mwanyabanto, aye bono goika otware chinguru chinene, mwanyabanto goika ogambere ebibinde bigotara, ogambere chinyoni chia igoro, ogambere chinyoni chigotara nse chikwaura, ogambere ebinto bionsi ase engencho yaki chinguru chionsi nokobua nigo are koa Omogwekano oye oyio orenge omoika. Ominto one, oyominto one, yontaete gokwana ake igo igoro y'okokina gose ogosesenigwa kw'omonto o ekero gwasoire ase ensemo y'omoika. Yominto one ogosesenigwa ngore korara kabere, Nabo ekonyarekana ng'a nabo osesenirie, ee, nobwate ebinto ebinge, ee, nobwate ebinto bi'ense eye, nobwate emegondo emenge, nobwate chindagera chinyinge, ee, nobwate chigari chingiya, nobwate ebiasara ebiya, ee, obu nobonda bwansa. Lakini obonda obotang'ani Nyasae amoete mwanyabanso, mwanyabanto, nigo bwarenge obonda bwa kemoika. Nobondo obo bwa kemoika engencho yaye ng'a king'ana rinde ndiyo riare komochanda mwanyabanto, kende nkeiyo kiare komosinya mwanyabanto, ase engencho ere nigo arenge omobwekano o Nyasae. Oyominto one, oyominto one, iga akomotebia ng'a amenteke, engencho yende ng'a Nyasae ekero atongete mwanyabanto nigo abwate omoroberio omuya na mwanyabanto. Lakini bono ngikiagera rende korende ngikiagerire mwanyabanto bono atari gokina nonya ensemo y'omoika. Engiya ekogera omonto aramosasime Nyasae, lakini tari gokina ase ensemo y'omoika oyominto one. Nase engencho yaki bono birecha ekero achia korora mwanyabanto oirwe chinguru, ekero arora mwanyabanto oirwe okobua, ekero aerora mwanyabanto ebirengeri biaye biamentirwe, ekero arora mwanyabanto oirwe okobua okonene, Ekero eng'iti eria ekamana goaka esabu ekarigereria, ekarigia ebiro, ekarigia chinsa chingiya chi'okomong'aina Mwanyabanto. Yominto one ekero eng'iti eria yacha, yang'aina Mwanyabanto, ekamorusia korwa ase obonene bwa Nyasae. Na ekero yamorusia ase obonene bwa Nyasae, yominto one amariko agontebia ng'a ase ebiro biria Nyasae gagocha ase omogondo oria gotaarera Mwanyabanto. Mwanyabanto na Nyasae nigo abwate obwamate obuya, buna bono oyominto one Ekero oraigwe ring'ana buna eri ngokwana amo naye, okore okobwatana amo na Nyasae, oratware okobwatana okuya, erio Nyasae agotaarere, erio Nyasae agokwanere, erio Nyasae aonchore ebinto biao, erio Nyasae asesenie abana bao, erio Nyasae asesenie ebiasara biao, goika obwatane amo na Nyasae. Bono mwanyabanto akamana kong'ainwa neng'iti eria, akang'ainwa negento nomonyama oyio ore kwagura. Ominto one, igo ntete ogotebia mambia bono ng'a obwamate bwa kemoika bwa mwanyabanto amo na Nyasae bokanyara gotigerigwa. Na bono mwanyabanto tanyara koba productive, ta eng'encho yaye ng'a tanyara koibora, akaba aria ase arenge, agakira ororo, akaba unproductive ng'engencho yaye tare konyara gosarera ase eng'encho yaki? Obwamate bwaye amo na Nyasae bono tibori amo. Ominto one, igo ntagete ngotebi ng'a ase mambia ya bono, nabo ekonyarekana ng'a ebinto mbire ande ekero kende kwarigereiri gokora, lakini otarabikera gokora oyominto one, lakini Omonene ontomire nyare gogotebia amang'ana amaya, ng'a Nyasae, ekero oramoiranere Nyasae asoe ensemo yao, akoiranie ase omonto oria omotang'ani atongete ase omogwekano oye. Aiga nekero gwachire ase obosio bwa Nyasae, gwatebire Omonene one, Aya nakorire Omonene one nyabere, oigwe ring'ana ria Nyasae, osoyie obonene bwa Nyasae ime yao, oigore enkoro yao, ase engencho amariko agoteba iga, ng'a ekero oraigwe eriogi riane, tokong'ia enkoro yao, oigore enkoro yao egere Omonene Nyasae anyare gosoa ase obogima bwao, na ekero arasoe ase obogima bwao, akoiranerie omonto oria omotang'ani, oyore korokwa ng'a nere Adamu, orenge omonto omotang'ani ase ensemo y'okoegwa amaseseni a Nyasae. Oyominto one, aa, aa, inee, mbinto ki omonto ogwenerete gokora erio Nyasae anyare gokoa ogosesenia oko, erio omonto onyare gokina, erio omonto onyare kogenderera? Oyominto one buna natiga gogotebia ng'a amaseseni, inyora ng'a amasesenia, ekero oigwete ngokwana igoro y'ogosesenia, amaseseni naro ara kabere, Ogosesenia gw'ense eye, ogosesenia gwe chinyama, ogosesenia gw'ense ngorao, na ogosesenia gwa kemoika ngoro. Inee! Ogosesenia gwa kemoika naki orakonyore aye buna mwanyabanto? Ase engencho mwanyabanto nigo akorete mamincha, lakini amariko nigo agontebia ng'a Nyasae iga amwanchete mwanyabanto, ase engencho ekero amotongete nabo abete gakwegokia agoteba ng'a nee Tiga tomoroisie mwanyabanto ase engencho y'omobwekano one. Igo Nyasae tatiga mwanyabanto, korende akanya komobwatia ase ekiare na ase ekende. Akana komobwatia Nyasae, akamana akana komobwatia mwanyabanto. Gakona komobwatia mwanyabanto, akarosia chinchera chi'okomoboria mwanyabanto. Mariko amana goteba ekero gosoma isato ya omochakano isato ikomi na isano aria, Bono Nyasae akamana korua obobania bw'okomotoma Omwana oye omomaima, Oyio okorokwa Yeso Kristo, oyominto one ase emambia ya bono, naretire amang'ana amaya, ng'a Yeso Kristo ochire, erio arete oboamate omuya ase egati-gati yaito, erio arete ogotooreka okoyia ase egati-gati yaito, erio anyare gotobwatania amo na Nyasae, erio atobwatanie omoyo oito ime, tonyare gotwara obonene bwa Nyasae, erio tonyare gosarara ase ensemo ya kemoika, erio tonyare kogarea ase ensemo y'ebirengererio, erio tonyare kogarea ase ensemo y'okomosasima Nyasae. Oyominto one, oyominto one, ogosesenia gwa kemoika. Eh, entete tosome amariko ase egetabu eh, ki'Abaefeso, ase eng'encho egetabu ki'Abaefeso, oyominto one torigererie ng'aki inee Nyasae naki aroberetie amaseseni aya, naki toranyore amaseseni aya erio onyare kogarea ase egetabu ki'Abaefeso eyemo, egetabu ki'Abaefeso eyemo oyominto one. Torigererie egetabu ki'Abaefeso eyemo, gochakera chinge chiaye, aa, gochakera chinge chiaye Abaefeso eyemo, torigererie Abaefeso eyemo oyominto one, egere amang'ana a Nyasae, Nyasae anyare gokwana amo naintwe ase ebiro ebi, ase erieta ria Yeso. Naki amariko agokwana ase egetabu ki'Abaefeso, amariko naki agokwana ase egetabu ki'Abaefeso. Amariko agokwana iga, Aa, Nyasae Ise Omonene oito Yeso Kristo, atoigugwe, ere oyotosesenetie ase Kristo nogosesenigwa gwonsi kw'Omoika ase aria igoro, buna atochorete ase ritang'ani ense etarabekwa oboroso, erinde tobe abanchani totari na komocha ase obosio bwaye. Ase obwanchani bwaye Nyasae atochorete korwa kere kare, erinde tokorwe koba abana baye ase enchera ya Yeso Kristo, koreng'ana mokogania nokogania. kw'ogwancha kwaye, erinde obonene bw'obobuya bwaye botogigwe, obo atoboeire buna ekeegwa ase obwanchani omwanchwa oye. Asare ere ntore noboboorigwa ase amanyinga aye na okwaberwa kw'ebibe biaito ase obonge bw'obuya bwaye. Oyo Nyasae bono otiikire ogosesenia ase engencho Nyasae nobwo omoroberi omuya. Amariko agoteba oyominto nase egetabu eke Paulo agokwana ng'a bono otoroseirie obuya, otoroseirie obuya ase engencho Nyasae oyominto nagotebia ng'a no oyo bw'omoroberi omuya. Nyasae oito nobw'emeroberi emiya. Bono amariko amana goteba oyominto one ng'a otoroiseirie goetera ase Omwana oye, ng'a amariko agototebia ng'a agatochorete korwa ritang'ani, oyominto nomoiseke, oyominto nomong'ina, omogaka ndosie asore. Nanto tiangotebia oyominto one, ng'a neba nonya nase ensemo y'ense eye, ebe ng'onya-ng'onye mwao, aye tokonyara korosia abanto bao buya, tokonyara koreta amatunda ase enga yao, nigo oramenye ase enga eyio, momenye buna abanto baragererie ase engencho yaki. Nonya nabanto gogosoka abanto bao, tibari gokorika oganeti ng'a aye nomonto bw'enyomba. Naboigo Nyasae oito, ekero atotongire atobekire ase ense eye, otobekire egere tonyare komenteka, tonyare kogarea ase ensemo ya kemoika. Mariko amana goteba ng'a nigo atochorete, o Nyasae, iga atochorete korwa ritang'ani, na obuya bwaye bokaba ase Omwana oye, oyio okorokwa Yeso Kristo. Bono goetera ase Yeso Kristo twakeirwe okoboorigwa, okoboorigwa kw'ebibe. Goetera ase Yeso Kristo twanyorire ogotooreka. Goetera ase Yeso Kristo twanyorire okwaberwa kw'ebibe. Goetera ase Yeso Kristo twanyorire omwando. Goetera ase Yeso Kristo twanyorire obogima bwa kare na kare. Ominto one, oko nakwo ogosesenia Nyasae abekire ase abanto ba kemoika. Oko nakwo ogosesenia gwa kemoika omogaka kwabekeirwe, ng'a ekero oramonyore Yeso Kristo asoe ime yao, ekero arasoe ime yao, oyo Nyasae nakobwatesie. Yeso nakorwanerere, nonyore obogima bwa kare na kare. Ominto one nabo ogotwara ebinto ebinge ase ense, nabo okonyara kwegokia namang'ana amange, nabo okonyara kwegokia nebinto ebinge, korende onye Yeso taiyo ase ensemo yao, toranyore ogosesenigwa gwa kemoika, nonye toranyore ogosesenigwa gwa kemoika, ng'a nonyore ebinto bi'ense eye, nonyore ebinto bionsi obibeke amo, onye Nyasae tari ensemo yao, obogima bwao bwensi mbosa. Ominto one nachire ase mambia bono, ngogotebia ng'a Nyasae Nigo arigetie onyare kogarea. Nyasae gakomotonga mwanyabanto amariko ateba, Iga amotonga mwanyabanto, akomotebia ng'a nagosesenirie, akamosenia mwanyabanto, na akamotebia bono ogaree, akamotebia omenteke. Yominto one Nyasae ontomire ase emambia ya bono, ngotebi ng'a Nyasae nigo atagete ogosaba kwao, ebirengererio biao, amakoro ao anyare koba amakoro amaya, aranyare kogoretera okwama okuya ase ensemo y'oboruoti bwa Nyasae. Bono oyominto one tiagotebia ng'a Nyasae bw'Emeganda nigo atagete omenteke, buna natigete goteba ng'a ekerenga kiane nigo kiarenge igoro y'okogarea, gose okoba productive ase omonwa bw'egesongo bagoteba ng'a okogenderera, okogarea, okwama okuya. Oyominto one, monyore Yeso, na ekero oramonyore Yeso asoe ime yao, ochake kogarea ase engencho nonyore okoboorigwa, buna Paulo atotebirie, nonyore okwaberwa kw'ebibe, nonyore ogotooreka, na nonyore obogima bwa kare na kare. Ayio naro okwama kw'Omoika. na korokwo nakwo ogosesenigwa gwa kemoika, erio onyare kogarea, na Nyasae oito anyare gogokonya. Mbuya mono naende mbuya mono, buna naigete gogotebia aria gati nare gochaka, inche amo rieta ane nguru kwa Apostle Edwin Kiriago Nyamera, igo nkorande ase egekanisa ya Getesemane Pentecostal, Getare Rigena, ang'e na Stage Mio Bosongo, no tokomosasima Nyasae. Tiga Omonene agosesenie ase inwe kwaigure, tiga nkoe enamba yane y'esimi ande kero kende, nabo oraake, Ekero tokwana amo naye nsabe amo naye. Enamba yane y'esimi nigo ere 07 28 74 77 93. Tiang'ira orere naende. Enamba yane y'esimi nigo ere 07 igere 07 28 74 77 93. Tiga Omonene Nyasae agosesenie, naende akomente chinguru, onyare kogarea, ogare kifetha, ogare kebogima, egere obonene bwa Nyasae borokorabere ase engencho kwamonyorire Nyasae, ase erieta ria Yeso. Mbuya mono. Tiga nsabe ase engencho y'ogokora. Monene one bono asabire, ande kero kende omanto bao baigure ring'ana eri. Abande mbare bakoboka bakoenda chigasi chiabo ase emambia ya bono, Tata one basesenie. Omonene gwatokwane ng'a togaree, buna gwatongete omonto omotang'ani oria korokwa Adamu, ogateba agaree. Na intwe twasabire Nyasae omonto omotang'ani, bono goetera ase Yeso Kristo gwatotooririe, twabeire omonto omotang'ani bw'ogosesenigwa. Nasabire omosacha oria omong'ina na omokungu, tiga bagaree, obasesenie kemoika, naende obamentere chinguru, ogosaba kwabo koigwekane, okwegena kwabo komenteke, ase erieta ria Yeso Kristo nasabire na kwegena. Mbuya mono, naende mbuya mono. Amen. Akodok ne Yesu Ruodhwa ma nigi teko, en ema kerubi koda serafi pake, thumbe koda sili miyo Yesu Ruodhwa duong', nikech owinjo.